Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nyob rau hnub no nej txhua leej txhua tus puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav coj nej txhua leej txhua tus peb sawv daws mus saib kev khwv noj khwv haus ntawm peb Hmoob nyob rau sab teb chaws Nplog. Ntawm no uas qhov nej pom lawv tab tom ua teb ntawm no yog lawv tuaj kuam nrog ua teb puv luj na. Sab nram no lawv twb cog tas lawm, ho sab pem lawv tab tom kuam kuam av, sab pem no lawv tab tom npaj yuav los mus cog txiv puv luj rau sab pem no. Nyob rau hauv lub nroog Luas Phas Npas no kuj ib qho chaw uas muaj neeg coob heev, yog li ntawd lawv thiaj li tau cog cov niag txiv puv luj no los muag rau tej laj mej pej xeem sawv daws lawv tau yuav coj mus noj. Nws yog ib qho zoo ua rau tej laj mej pej xeem sawv daws nej twg cog lawv kuj tau muag thiab lawv kuj khwv tau me ntsis nyiaj los thiab. Yog li ntawd raws li nej pom tam sim no lawv tab tom rau rau siab ncaws cov hauv paus nroj los yog hauv paus xyoob ntawm no yuav npaj cog cov txiv puv luj tshiab na. Hnub no kuj yog ib hnub uas tshav kub kawg nkaus li thiab, yog li ntawd ua liaj ua teb zoo li no mas yeej sab sab kawg nkaus li thiab na. Tam sim no lawv twb ua yav nto pw pem luag lawm. Ob peb hnub no kuj tsis los nag thiab, yog li ntawd tej av uas lawv ncaws no kuj yog tawv tawv kawg nkaus li, kuj nco pa lug li nej pom qhov no thiab xwb na. Nyob rau sab tom no lawv puav leej ua tiav tas los mus lawm, tiam sis tshuav kab niag puag sab tom no haj tseem tsis tau tiav. Yog li ntawd lub caij no twb yuav txog lub caij uas cog txiv puv luj lawm, yog li ntawd yuav tsum tau tuaj muab nws ncaws tej hauv paus nroj uas yog tej nroj nws hlav li no kom tag ces yuav npaj cog txiv puv luj. Nyob rau pab sab nram no nws kuj muaj ib lub pas dej lawv yug ntses rau sab nram no thiab. Ho nyob rau sab tom uas nej pom tom no yog qhov chaw uas lawv twb tuaj muab ncaws cov niag hauv paus nroj tag lawm. Lawv npaj tom yuav los cog txiv puv luj, cog txiv ub txiv no rau daim niag teb no. Cov txiv puv luj uas nej pom tam sim no yog cov txiv puv luj lawv twb cog tau muaj ob peb lub xyoos no los no lawm. Yog li ntawd cov txiv uas nej pom tam sim no yog tab tom yog pib siav na. Puv luj kuj txhawv liab vog qhov txhia qhov chaw raws li nej pom tam sim no. Txhawv ntau kawg nkaus li thiab na. Lub no los kuj yog ib lub uas nws loj kawg nkaus thiab, tab sis nws haj tseem ntsuab ntsuab xwb, tsis tau siav. Lub no los kuj yog ib lub loj loj kawg nkaus li thiab. Qhov txhia qhov chaw puav leej pom txiv puv luj pawg lug li no. Ho lub no twb pib yuav siav lawm, pib daj qhov muag lawm na lub no na. Raws li cov nej pom tam sim no nws tab tom txhawv tab sis mas nws kuj tsis tau siav, rawm ntsuab ntsuab. Ntxiv li ntawm ib los yog ob lub hlis tom ntej no ntxiv xwb ces cov txiv uas nej pom tam sim no nws yuav siav lawm. Yog li ntawd thaum lawv dam tau lub niag txiv puv luj lawm, lawv yuav muab lub niag ntsis uas nej pom nyob sab saum lub niag txiv puv luj no yuav coj mus cog rau qhov teb uas puag ta nej pom lawv tab tom muab ncaws cov paus ntoo. Ho tam sim no lawv los noj tshais na, tsis yog noj su, noj tshais lawv sawv ntxov tuaj ua. Vim tias tshav kub kub li ces yuav tau sawv ntxov tuaj ua. Tam sim no mas los noj tshais xwb. Yuav tsum tau tuaj ua ntxov ntxov es muaj ib tug npaj tshais tuaj rau yus noj pem teb tshav thiaj li tsis kub kub. Yog li ntawd tam sim no lawv tab tom yuav los noj tshais. Qee leej qee tus los nyob nram tsev ces lawv twb noj tiav tag lawm, tab sis nyob pem teb no ces kuj tsis tau noj thiab. Nyob sab tom no lawv tab tom mus lov kab tsib, nyob rau ntawm no lawv puav leej cog txiv txhua tsav txhua yam thiab, muaj txiv txhais, muaj dib los yog muaj taub, kuj muaj kab tsib, muaj kua txob txiv lws txhua tsav txhua yam li peb Hmoob ib txwm cog nyob pem toj roob. Tam sim no tab tom los kab tsib na. Kab tsib peb kuj muaj ntau ntau tsav ntau yam, muaj ob peb hom thiab, nws muaj kab tsib liab, kab tsib ntxhw los yog muaj li yam kab tsib thiab. Ho cov tam sim no nej pom lawv tab tom los ntawm no nws yog kab tsib moom, peb hu kab tsib moom no. Muaj ib nrab niag lawv kuj hu tias kab tsib xyoob no. Cov no kuj yog ib co kab tsib uas nws qab kawg nkaus thiab na. Tab sis cov kab tsib uas lawv tab tom los ntawm no nws yog kab tsib laus lawm xwb, yog li ntawd nej pom cov kab tsib nws thiaj li nyuag daj zog me me lawm. Lawv kuj cog tej kab tsib raws li nej pom tam sim no. Peb Hmoob thaum peb nyob rau pem roob mas tej kab tsib mas ib leeg yeej muaj ib daig. Kab tsib peb kuj sim los ua tau ntau ntau yam thiab, muaj qee tus lub sij hawm thaum peb yuav noj lub tsiab peb caug, muaj qee leej qee tus los yog qee yim neeg lawv puav leej tuaj mus los kab tsib los mus ua suab thaj ntsw ncuav. Yog li ntawd peb Hmoob thiaj li cog kab tsib rau kom txhua qhov chaw uas yog yuav mus ua daim teb rau qhov ntawd lawm ces peb sawv daws puav leej cog kab tsib rau daim teb ntawd, rau tej me tub me nyuam lawv tau los noj, los yog tau ua suab thaj los yog ua lwm yam thiab. Kab tsib nws kuj cog yooj yooj yim thiab xwb. Kuv xav tias peb txhua leej txhua tus nej puav leej paub lawm tias cog kab tsib nws cog li cas. Muaj qee leej qee tus lawv kuj txiav kiag yav kab tsib uas muaj lub niag pob ntawd los tsis muaj lub niag pob ntawd lwg, lawv cia txiav kiag lub niag pob ntawd coj mus cog los kuj tuaj thiab. Ho muaj qee tus lawv kuj cog kiag lub niag ntsis los muab lub niag ntsis ntawd txiav los ces mam li coj mus faus av xwb. Cog kab tsib ntawd peb cog mas yuav tsum muaj li ntawd ob ya xwb, ob ya los yog peb ya xwb thiaj li yuav zoo. Yog koj cog koj rau ntau tshaj ntawd lawm ces nws kuj tsis tshua zoo pes tsawg lawm. Yog li ntawd cog lawv puav leej rau tsis tshua ntau, kab tsib li ntawd ob ya los peb ya xwb. Kab tsib kuv xav tias txhua leej txhua tus nej puav leej pom lawm. Muaj lub niag pob ntawd mas nws muaj ib qho niag chaw uas nws tau tuaj kaum thiab, qhov niag ntawd yog nej muab qhov niag ntawd lwg lawm nej ces nej cog yuav tsis tuaj. Yog li ntawd thaum nej xav cog kab tsib nej tau saib zoo zoo, nej txhob muab lub niag pob ntawd lwg. Yog tias nej muab lwg lawm ces nej cog li cas los yeej tsis tuaj lawm, tsuas yog tias coj los tev rau me nyuam yaus noj xwb. Tam sim no tab tom los kab tsib ntxiv yuav npaj es mus tsev. Tej zaum muaj tej me nyuam nyob nram tsev tos tos thiab ces yog li ntawd lawv thiaj li tau los tej kab tsib no es mus tsev mus ntxias tej me tub me nyuam nyob rau nram tsev. Tam sim no twb los tau los txog nram tsev no lawm, yuav tau muab txiav ua tej yam luv luv li no muab ntim rau hauv kawm thiaj li yuav ev tau mus tsev. Vim tias yog tias koj tsis muab txiav tej yam luv luv li no ces nws ho ntev dhau lawm. Koj kwv los nws kuj tsis yooj yim thiab, yog li ntawd yuav tau muab txiav tej yam luv luv li nej pom tam sim no, mam li muab ntsaws rau hauv kawm los yog muab ntim rau hnab es mam li xuas tsheb thauj thiaj li yuav thauj tau. Kab tsib kuv xav hais tias peb txhua leej txhua tus puav leej nyiam noj tib yam nkaus li thiab. Koj tsib mas peb nyiam noj lub sij hawm thaum koj tsis muaj dab tsi uas tau los muab tev noj ua si, los yog thaum koj muaj tej txheeb tej ze tuaj saib koj, ces koj yuav tau muab koj tsib los rau lawv tev noj ua si. Muaj qee leej qee tus lawv tuaj kev deb tuaj lawv kuj tshaib tshaib plab thiab, yog li ntawd lub sij hawm thaum peb Hmoob yuav noj peb Hmoob lub peb caug, thaum ntawd yuav tau mus lov koj tsib li nej pom tam sim no coj los cia. Es thaum muaj tej txheeb tej ze tuaj saib yus lawv tshaib mov thiaj li tau muab tej kab tsib no rau lawv noj txom ncauj ua ntej. Nej sim saib muaj tib co ntxim ntxim qab nkaus xwb na. Tib co loj loj ntxim ntxim qab xwb. Tam sim no muab txiav tau tib pawg ntawm no lawm, tib co ntxim ntxim qab xwb. Pom tej kab tsib no mas nqhis kawg nkaus li. Tam sim no yuav muab ntim rau lub niag kawm, yuav ev mus tsev na, cov kab tsib no, es coj mus ntxias me nyuam yaus nyob nram tsev. Yog hais tias muab txiav ntev ntev lawm ces nws tsis tshua zoo ev, yog li ntawd thiaj muab txiav luv luv li nej pom tam sim no. Thaum muab ntim rau lub niag kawm no ev lawm nws thiaj li yooj yim tshaj plaws rau yus thiab. Kev khwv noj khwv haus nyob rau sab Nplog no ces yeej zoo li no, muaj qee chim twb mus ua hauj lwm sab sab lawm los yeej tseem yuav npaj tej khoom zoo li no, tej kab tsib zoo li nej pom tam sim no mus ntxias tej me nyuam yaus uas lawv nyob nram tsev, lawv tos tos leej niam leej txiv mus txog thiab. Raws li nej pom rau ob sab sab pem no yog hav txiv txhais na. Cov hav txiv txhais uas nej pom tam sim no kuj txi ncw kawg nkaus li thiab. Tam sim no tsis tau siav tab tom zoo noj qaub. Cov txiv txhais zoo li no yog hais tias nej muab de tau los nej muab chais zoo zoo es nej tus kua txob zoo zoo los noj, qab qab los ntsw mas nws kuj qab kawg nkaus thiab na. Txi ncw kawg nkaus li, nws kuj tsis siab thiab, cov no lawv cog lawv muab phas xwb ces yog li ntawd nws kuj qis qis thiab xwb. Tib cov txiv ntxim ntxim qab xwb na. Txiv txhais lawv puav leej cog muag thiab, yog li ntawd thaum lub sij hawm cov txiv no siav siav lawm, lawv kuj tuaj de cov txiv no coj mus muag nram tab laj. Kuj ua rau cov laj mej pej xeem los yog tus tswv daim teb no lawv kuj muag tau me ntsis nyiaj los pab rau lawv tsev neeg thiab. Qhov no nej pom lub taub ntsaum no ne, lub no peb hu tias ntsaum daj, los lawv muaj ib txhia neeg lawv kuj hu tias ntsaum hma no na, lub no na. Cov ntsaum no muaj ib co neeg lawv puav leej noj cov niag qe ntsaum uas cov niag ntsaum no ua tau lub niag qe dawb dawb mos mos los yog cov niag npauj mos mos ntawd. Lawv puav leej nyiam noj thiab lawv nyiam coj los hau xyaw ntses los yog coj los khuab rau qe noj. Lub no tib lub loj kawg nkaus na. Ho nyob rau ntawm tsob txiv txhais no puav leej pom ntsaum nce nce mus los los li nej pom tam sim no. Yog hais tias tsob txiv txhais twg muaj cov ntsaum no nyob ces nej nce mus ces cov ntsaum no yeej tom heev kawg nkaus na. Muaj qee chim yog tias thaum nws nce heev heev rau nej lawm, nej yuav tau hle khaub ncaws thiab na, yog tsis hle yuav tsis tau lawm cov ntsaum no na. Tam sim no muab chais tau los na, leej twg yuav noj txiv txhais no ces tuaj na. Tam sim no tab tom yuav pib noj qab kawg nkaus na.